Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ афӕлгӕсты. Цӕгат Ирыстоны ноджы дыууӕ адӕймаджы скодтой прививкӕтӕ коронавирусы ныхмӕ. Вакцинаци дарддӕр цӕуы. Ныридӕгӕн уал ӕй ацыдысты авд адӕймаджы. Куыд бӕрӕг дары се нӕниздзинадыл? Тӕккӕ хуӕздӕр бӕнттӕй еу адтӕй. Адӕм имӕ хъӕбӕр бӕлдтӕнцӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕм фесавдӕй, ӕма имӕ хъӕбӕр бӕлдтӕнцӕ, идарддӕр ку нӕбал мӕлионцӕ. Ӕртӕ азӕй фылдӕр хӕсты быдыры райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ, абон та йыл хӕст кӕны 92 азы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизир бӕрӕг кӕны йӕ райгуырӕн бон. Сӕ ныфс фидардӕр цӕмӕй кӕна ӕмӕ сӕхиуыл хуыздӕр ӕууӕндой ӕмӕ сӕ хъару, сӕ ныфс фидар уа, уой тыххӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты театралон студийы архайджытӕ ӕнтыстджынӕй кусынц. Адӕмы рӕгъмӕ рахастой спектакль Ацӕмӕзы уадындз. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд фӕндзай адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6101. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 651 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 612, ковидимӕ иуӕндӕсӕй, реанимацийы 48 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц фынддӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын дыууӕ сывӕллоны ӕмӕ ӕхсӕз хистӕр кары адӕймаджы. Фараст сывӕллоны ӕмӕ фондз хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 11 адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг ӕртӕмӕ. Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй амард иу адӕймаг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй йыл цыд 84 азы. Рынчындоны уыд ӕвзӕр уавӕры. Ковидӕй уӕлдай ма йӕм уыд рӕуджыты дывӕрсыг низ. Улӕфт-иу ын нӕ фаг кодта. Дохтыртӕ йын ӕххуыс кодтой, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг йӕ цардӕй ахицӕн. Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы арӕнтӕ куы байгом кодта, уӕдӕй нырмӕ дзы рабӕрӕг коронавирусӕй 215 рынчыны, пандемийӕйы райдиан та 305. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй абон сӕхгӕдтой ноджы ӕртӕ рӕвдауӕндоны. Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындоны фӕзынд 130 бынаты коронавирусӕй рынчынтӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппӕтӕй фылдӕр рынчынтӕ ис тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Уыимӕ ма уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ ис Архонская станицӕйы рынчындоны дӕр, ӕдӕппӕтӕй 113 бынаты. Коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн та бынӕттӕ скодтой сывӕллӕтты республикон рынчындоны инфекцион ӕмӕ Рахизфарсы центрон рынчындӕтты хайӕдты. Вакцинаци коронавирусӕй дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Прививкӕтӕ скодтой ноджы дыууӕ адӕймаджы. Уыдон сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы студенттӕ. Дыууӕ къуырийы размӕ цы пациенттӕн скодтой вакцинӕ, уыдонӕн тагъд скӕндзысты хосы дыккаг хай. Прививкӕ скӕныны размӕ уал фыццаг хъӕуы лӕмбынӕг медицинон ӕркаст ацӕуын. Академийы ахуырдзаутӕ систы фыццӕгтӕ, ахуыргӕнӕндонӕй вакцинаци чи скодта, уыдонӕй. Цалдӕр къуырийы дӕргъы сӕхи куыд хатынц, уымӕ кастысты. Ныртӕккӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй хосы фӕстиуджытӕ сӕхиуыл не нкъарынц. Ӕдӕппӕтӕй коронавирусӕй вакцинӕ скодтой авд адӕймаджы. Ӕппӕты райдианӕй дӕр дызӕрдыг нӕ кодтон прививкӕйы тыххӕй, зыдтон ӕй, ӕнӕмӕнгӕй кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ӕппынфӕстаг ныхас кӕнын мӕ ныййарджытимӕ, уыимӕ ӕппынӕдзух мӕ алыварс сты мӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ мӕ однокурсниктӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты коронавирусы тыххӕй дыууӕ факультеты раивтой дӕрддзӕфмӕ хуызы ахуырадмӕ. Юридикон ӕмӕ историон факультеттӕ ныр кусдзысты фӕсаууонмӕ хуызы. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахӕм ивддзинӕдтӕ баст сты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты хсӕн ковидӕй рынчынты кӕй рабӕрӕг кодтой, уыимӕ. Профилактикон мадзалы руаджы низ хъуамӕ мауал апарахат уа. Ахуыртӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты бӕлвырд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Ахуыргӕнджытӕн ис студенттимӕ ӕмбӕлгӕ бастдзинад. Ӕмткӕй райсгӕ та ЦИПУ-йы ахуырадон процесс цӕуы комкоммӕ ахуырты хуызы. Студенттӕ аудиториты дарынц маскӕтӕ, ахуырдзаутӕн цӕттӕ кӕнынц семинартӕ, практикон ӕмӕ лабораторон куыстытӕ. Ӕрмӕст дзы нӕ кусынц 30 адӕймагӕй фылдӕр кӕм цӕуы, ахӕм аудиторитӕ. Иннӕтӕ ӕнӕмӕнг фӕкӕнынц дезинфекци, бацӕуӕнтӕ студенттӕн барынц сӕ тӕвд. Ахуырӕй уӕлдай ма ЦИПУ-йы студенттӕ разӕнгард сты ӕхсӕнадон куыстмӕ дӕр. Ахуыргӕнӕндоны байгом кодтой социалон проект «Первые», зӕгъгӕ. Ахуыр кӕндзысты медицинон тагъд ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, ууыл. Уыцы хъуыддагыл кусдзӕн фӕсивӕды къорд. Амондзысты, кӕй бафӕнда, уыдонӕн, уымӕй дӕр лӕвар. Проект рамбылдта ахуырадон форум «Машук 2008-ы грант. Бахастой йӕ регионалон бархионты хуыздӕр проекты хыгъдмӕ. Йӕ аразджытӕ архайдзысты конкурс «Доброволец России» 2002 ӕрдӕгфиналы. Первая помощь – это тот навык, который не теряет актуальности в зависимости от условий, от места, от времени. Мне кажется, это тот навык, которым должны обладать все. И меня очень радует тот момент, что сейчас в республике очень много заинтересованных ребят, собственно, поэтому мы проводим уже шестой набор на наши курсы, на наши тренинги. Люди осознанно приходят к этому выбору и понимают, что вот такой soft skill нужен для их, для повседневной деятельности, потому что очень велика вероятность возникновения чрезвычайных ситуаций, техногенного и природного фактора. Всем это необходимо. Абони райгуырӕн бон бӕрӕг кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизир. Сӕ хӕстыл 92 азы. Ахӕм кадджын бон йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты уӕздан хистӕрӕн йӕ бинонтӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Хӕстмӕ афтыд 16-аздзыдӕй. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд ӕхсай майдан ӕмӕ орденӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Спасибо, дорогой, спасибо. Сӕумӕрайсомӕй Гулуты Хизирӕн кӕнынц арфӕйы ныхӕстӕ йӕ хӕстӕджытӕ, бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Ацы арфӕйаг бон нӕ ферох йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕй дӕр. Хӕстмӕ ацыд 16 азы куы сӕххӕст, уӕд. Иннӕ фӕсивӕдау Хизир дӕр знаджы ныхмӕ тох кодта ӕхсарджынӕй, хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Хорз хъуыды кӕны, немыцаг фашистты кӕцӕй тардтой, уыцы алы хъӕу, алы горӕт дӕр. Йӕ фыстӕджытӕ иууылдӕр ӕвӕрд сты. Уыд пулеметон хайады къамандыгӕнӕг, йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй пулемет уӕды рӕстӕг уыд йӕ хуыздӕр хӕлар. Мӕ пулемет мин ниввардтонцӕ тугъди пулемет, уой ниввардтонцӕ Курски государственный музейи. Ма уоми. Ӕз дзурдтонцӕ, зӕгъунцӕ, мӕнӕ мах адӕн скъобалӕнцӕ уоми, ӕма абазига мах лӕгкуй ӕндӕр зига. Ма ин ӕ хузӕ дӕр систонцӕ, мӕнӕ сӕрвистонцӕ. Ечи пулемет ӕз берӕ бауарзтон, уой туххӕн ӕма мин мӕ цард берӕ хӕттити фӕййервӕзун кодта. Когда немец нападать кодтонцӕ, атака, контратака, уӕд ӕз ба пулемет ба идей 200 фатихсуй. Хӕсты уӕвгӕйӕ Гулуты Хизир фӕцӕф фондз хатты. Ныронг дӕр ма уыцы цӕфтӕ сӕхи рох кӕнын нӕ уадзынц ӕмӕ йӕ зӕрдыл лӕууынц йӕ алы цӕфимӕ баст цаутӕ. Фӕстаг хатт ӕрыгон ӕфсӕддонӕн фӕцӕф йӕ къух 1945 азы Донецкы. Уый тыххӕй ӕрвыст ӕрцыд госпитальмӕ. Уӕлахизы бон та йӕ ӕрӕййӕфта райгуырӕн Ирыстоны. Тӕккӕ хуӕздӕр бӕнттӕй еу адтӕй. Адӕм имӕ хъӕбӕр бӕлдтӕнцӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕм фесавдӕй, ӕма имӕ хъӕбӕр бӕлдтӕнцӕ, идарддӕр ку нӕбал мӕлионцӕ еци тугъди нӕ адӕн. Ӕма еутемӕй еуӕхӕн иди хӕццӕ иди кодтонцӕ. Вот. Но День Победы ба как раз ӕз адтӕн уже колхозе. С этой рукой вот отсюда до этого. Гибши, гибши были. Гулуты Хизир хорзӕхджын ӕрцыд ӕхсай майдан ӕмӕ орденӕй. Фарон та йын лӕвӕрд ӕрцыд Севастополь ссӕрибар кӕныны 75 азы кадӕн майдан. Не знаю, я каждую награду признаю. Даже значок признаю. Это факт, что положительные твои дела, и вот знак этого значок. Губернатор написал в Москву, что у вас в Северной Осетии есть один единственный, который защитил наш город Севастополь, Гулуев, и медаль прислали, и еще подарок. Абоны онг Гулуты Хизир у ветеранты советы уӕнг, нымад у кадджындӕртӕй иуыл, кусы дзы фӕндзай азы бӕрц. 270 фыццӕгӕм дивизийы уӕвгӕйӕ архайдта Мӕздӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу знагӕй бахъахъхъӕныныл. Ветеран йӕхӕдӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй удӕгасӕй баззайын йӕ къухы бафтыд уӕлахизмӕ кӕй тырныдта, уый тыххӕй. Айларты Емеля, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны закъонхӕлдтыты нымӕц кӕны къаддӕр. Ууыл дзурӕг у Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады ацы азы фараст мӕймӕ фыдракӕндты тыххӕй цы бӕрӕггӕнӕнты хыгъд ис, уый. Ӕппӕты стырдӕр нымӕц ис нӕ республикӕйы ныхмӕ. Мӕнӕ йӕм бакӕсӕм, дыууын процентӕй къаддӕр. Сбӕлвырдгонд знаггад ракӕндтӕм сӕ рӕзты нымӕцмӕ гӕсгӕ фӕстаг бынатмӕ Цӕгат Ирыстонимӕ ахсы Цӕцӕны республикӕ. Иухуызон бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстам. Уыимӕ ма Адыгея, Тыва ӕмӕ Ярославлы область. Ӕрхыгъды раззагдӕрты тыххӕй та куы дзурӕм, уӕд афтӕ у. Ӕппӕты тагъддӕр закъонхӕлдтытӕ бирӕ кӕнынц Севастополь ӕмӕ Санкт-Петербургы. Фыццаг дӕс субъекты хсӕн ма ис Смоленскы, Новгороды ӕмӕ Калугӕйы облӕсттӕ. Бӕрӕггӕнӕнты хыгъдмӕ ма ацы цау дӕр бахӕссӕн ис. Полициӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой синтетикон наркотиктӕ чи парахат кодта, ахӕм нӕлгоймаджы. Оперативон слестгӕнӕн мадзӕлтты руаджы рабӕрӕг кодтой Стъараполы крайӕ рацӕугӕ турист, наркотик кӕй ӕмбӕхста горӕты уынгты, уый. 31-аздзыд знаггадгӕнӕгмӕ ссардтой цыппар тыхтоны. Экспертизӕ куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй уый разынд мефедрон. Хаццоны ист фатеры ма йӕм барадхъахъхъӕнджытӕ ссардтой наркотикы 42 граммы. Уымӕй саразӕн уыд 400 дозӕйы. Ныртӕккӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы ӕртынӕм ӕмӕ 228 статьятӕм гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Афтӕмӕй йӕм кӕсы дыууын азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны кусы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты театралон студи. Бынат кӕны реабилитацион центр «Алания». Проект сӕххӕст кодтой президенты гранты фӕрцы. Студийы архайд дыууын сывӕллоны ӕвӕрынц спектакль «Ацӕмӕзы уадындз». Равдыстой йӕ Уырыссаг академион театры. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд, цӕмӕй уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацӕуын мӕ уадындз ацагурон, кӕд мын искӕмӕ ахауд. Мӕнӕ диссаг, уадындз ӕмӕ уадындз. Хинӕйдзаг Сырдон Ацӕмӕзы уадындз Лешийӕн радта. Уый бафтыд миты ныхсинмӕ ӕмӕ дзы уый та фӕлитой митӕ кӕнын райдыдта. Спектаклы сӕйраг сурӕттӕ раргом кодтой йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты театралон студийы ӕмӕ фольклорон кафты ансамбль «Ӕртхурон»-ы архайджытӕ иумӕ. Спектаклы мидисмӕ гӕсгӕ Нарты адӕм кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты уырысы аргъӕутты адӕмимӕ. Архайӕм мах къорд ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад кӕй хъыгдары, ахӕм адӕм. Ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ бакуыстам, иуылдӕр иумӕ сӕвӕрдтам, кӕмдӕр уыдон хъазынц, кӕмдӕр мах хъазӕм, кӕмдӕр та иумӕ. Равдыстмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕхсӕз мӕйы бӕрц. Сӕвӕрдта йӕ Пагӕты Фатимӕ. Рауад цымыдисаг. Сывӕллӕттӕ базонгӕ сты Нарты кадджыты хъайтартимӕ. Ацӕмӕз, Уырызмӕг, Сырдон, къулбадӕг ус. Режиссер спектаклы хъӕздыгдзинад нӕ фехӕлдта. Афтӕмӕй йӕм бахаста ивддзинӕдтӕ. Ӕрыгон архайджыты сӕйрагдӕр бӕллиц у адӕмон артисттӕ суӕвын. Сӕхиуыл кусынц, ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр сын ис. Уыцы театралон студи тынгдӕр уый тыххӕй конд ӕрцыдимӕ. сӕ ныфс фидардӕр цӕмӕй кӕна ӕмӕ сӕхиуыл хуыздӕр ӕууӕндой ӕмӕ сӕ хъару, сӕ ныфс фидар уа, уой тыххӕй. Ӕмӕ нӕ къухы цы хъуыдытӕ уыди, уыдон дзӕбӕхӕй бафтыдысты. Сӕхицӕн сӕ ныфс кӕй фидар кӕнынмӕ, сӕхиуыл кӕй баууӕндыдысты ӕмӕ сӕ зонддзинӕдтӕ кӕй равдисдзысты, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты театралон студи байгом кодта реабилитацион центр «Алани». Центры цы дӕсны ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕнӕвгъауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц сывӕллӕтты барӕвдауын. Саразынц сын ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Президенты грант кӕй рамбылдтой, уый фӕрцы сарӕзтой ацы проект. Студийы архайы фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Скодта сусӕгчеджы лӕг. Эх, мӕ уадындз мемӕ куы уайд, уӕд ӕй бӕргӕ бамбар. Равдысты архайджытӕ дыууадӕсӕй уыдысты реабилитацион центр «Алани» театралон студийы артисттӕ. Цӕуы сыл 12 азӕй дыууын азы онг. Спектакль фенынмӕ Уырыссаг академион театрмӕ бирӕ адӕм ӕрбацыд. Се хсӕн хӕдзар-интернат «Узӕлд-ы» директор Хъӕцмӕзты Фатимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс айста, цы арф хъуыды дзы ис, уый. От начала и до конца вот этого. Спектаклӕн йӕ райдианӕй кӕронмӕ мӕ зӕрдӕ кодта рухс. Цыма ис уымӕй хуыздӕр фӕлтӕрджын артисттӕ ӕмӕ музыканттӕ ӕххуысӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ ахӕм театры сценӕйыл спектакль куы бакусой, уӕд. Раст профессионалон артистты хуызӕн хорз бацархайдтой, бӕрӕг у, стыр куыст кӕй бакодтой семӕ, уый. Мах хӕдзар-интернаты дӕр инклюзивон театр ис ӕмӕ мӕм абон фӕзынди иумӕйаг спектаклыл бакусыны хъуыды. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг сты. Реабилитацион центр «Алани» театралон студийӕн ацы равдыст фыццаг нӕу. Раздӕр дӕр архайдтой Нарты кадджытӕй скъуыддзӕгтӕ ӕвӕрыныл. Сӕ зӕрды ис ног спектаклыл кусын дӕр. Нӕ зӕрды ма ис скӕнын, кӕцы ран уже сӕ зонддзинӕдтӕ ӕвдисдзысты зарынӕй дӕр, кафынӕй дӕр, стӕй ма ноджыдӕр спектакль дӕр ӕвӕрдзыстӕм. Ныр та ацы хатт кукольный спектакль. Нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, что алцыдӕр дзӕбӕхӕй нӕ къухы бафтдзӕнис. Ног проект ныффыстам, арвыстам ӕй. Театралон студи нӕм ис, ныр та нӕм хъуамӕ уа творческий студи. Уыцы пълантӕй нӕ къухы. Аивадӕн йӕ тых ӕгӕрон у ӕмӕ кӕд ацы спектакль адӕмы зӕрдӕтӕм бахъара, йӕ сӕйраг мидис ын кӕд бамбарой, уӕд уый актертӕн уыдзӕн ӕппӕтӕй стырдӕр хӕрзиуӕг. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.